Se thugad cuid de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Léiríonn in nuachu a teideanta ag Tuairisc, go bhfuil brí nua a baint as ceann de mhórspricana an stáit a leith na Gaeilge. Tá ar anisise muú nach arcí nua a bhain a bheith sanarú leis an sprioc gur cainteoirí Gaeilge a bheith an fiche fan chéad duna daoine a arcathir ag an teirbhis phoblaí faoi dhearú fiche trotha. Ahrú mór é seo ón tuiscint a bhí ag daoine ó lagu síos an sprioc, Thain cainte agus iompar Ivan Yates agus Brian Dowling faoin Gaeilge le linn clár chraolú ar Virgin Media go leor conspuide an seachtain seo. Dúirt Síle Seoige, láithreoir as an ggéaltaid a bhí ina hí ar an chláir, gur mór an trua go raibh dearc go dúilteach a gcónaí ag daoine airthaithe fan teanga agus tá gearan deanta ag conú na Gaeilge le Comisiún na Man fan Mhíor. Bhí scéal simil eile a gin faoin lúnta scéaltaite ar a bhú €3,000 agus an cuma ar chuirsaí go dteocha leis a bheith rás a bógaí gach múinteoir sa ggéaltaid ag tús fí bhanmhór fiche cuid. Faoin cóin dúpá nua a teideanta ag cumann múinteirí éireann an INTO leis an rialtas. Ba ciste 3 milliún ar fáil le caiithú ar lúntais, Deir John Boyle, ardúine an INTO linn, buisiid céim níos congraí don lúnta scéaltaite eile rás. Sinna bhfuil a chairde, Tuairisc sé bliana déag in Salvador, tuachchuid Mali a Bacal, a deir ar galaní Alex Hymans. Bei Alex tuag tuairisciú an Gaeilge ón bhaisiil le 6 bliana déag anuas, ag pilliú ar thír chuthais an íseotíir. Gach rathair agus táid ag súil go mór lena chuid tuairiscí ón Eorop. Agus bhí le eile Valentín a gin an seachtain seo agus thugamid cuairt ar siopa blahanna tíbhisteil ar an ceathrú rua in Gníomhtaid Chonamara. Aitbhfuil go leor gra a deir banan siopa Patricia Jackman. Agus ar deirú tá scoil chaill an airí ar siúil a mhaile an airteirí i gcar go ghibhne an seachtain seo, agus iad a cealarú fiche bliain ar nád. Maithiad agus tá chuirsís ar chuid sin action ar an saoú, agus ar náid tá chaill scéalta ar Tuairisc.